Selamat datang, hari ini Bang Dion lagi di Pasar Lama Tangerang dan let's go kita explore episode cerita dan rasa hari ini makan enak, makan sehat. Sahabat Daai, hari ini Bang Dion lagi mau kulineran ke Pasar Lama Tangerang karena rekomendasi dari sahabat Daai semua nih. Kayaknya naik beca seru kali ya. Yuk ikutin terus sahabat Daai. Sahabat Daai, akhirnya Bang Dion naik apa? Naik beca nih. Sekarang Bang Dion lagi di Tangerang dan pengen ekspor kuliner yang ada di sini. Pengen tahu nggak apa aja yang seru. Let's go kita ekspor, makan udah mulai lapar nih. Let's go kita ekspor makanan yang ada di sini. Panas-panas gini tapi adem. Ya iyalah adem, orang sebelahnya es. Hari ini kita langsung aja nih kita cobain apa? Es Oyen. Let's go. Oke, ini dia sahabat Daai, es Oyen. Ini tuh khas mana sih Bang Dion? Ini khas Bandung. Jadi kalau kalian ke Bandung tuh pasti nemuin nih minuman-minuman seperti ini nih. Aku udah pesen 3. Ada apa aja? Es alpukat. Nih, tuh sahabat Daai lihat. Seger banget ya kan? Udah gitu ada si es Oyen original nih sahabat Daai. Buh, ini warnanya cantik banget gak sih? Next, aku juga pesan yang terakhir adalah es teler durian. Ini kalau sahabat Daai di sini wangi duriannya kenceng banget. Sahabat Daai mau lihat duriannya segede apa? Segede gini, lihat tuh. Ya kan? Nggak main-main. Dan ini harganya tuh kayak cuman 20 ribuan deh kalau nggak salah kan. Seger, santannya berasa, kental manisnya pas, dan duriannya ini lebih mirip kayak taste durian Medan ya, bukan durian montong yang bateri dan lain-lain, tapi ini durian yang masih ada sedikit asem-asemnya dikit lah gitu. Warnanya dia lebih pink-pink cantik gimana gitu. Kenapa? Karena ini pakai air kelapa yang dicampur sirup sama kental manis. Ini isinya ada apa aja? Ada pacar Cina, ada alpukat, ada nangka, ada kelapa. Nah, ini sebenarnya bedanya adalah yang ini santan, yang ini air kelapa. Berasa dong sirup kopior, dikasih air kelapa, dikasih kental manis. Es alpukat, siapa di sini yang suka alpukat? Nice. Wah. Sedikit bateri. Tapi nggak terlalu manis. Nah ini dia, balik lagi sih kalau misalkan sahabat Daai pengen kulineran ke Pasar Lama Tangerang, misalnya udah panas-panasan gitu kan, udah jelajah semuanya, boleh sih coba mampir ke sini untuk minum yang seger-seger, dingin-dingin, dan kayak, aduh pengen deh minum minumannya khas Bandung. Ini sih jawabannya. Sahabat Daai, hujan-hujanan kayaknya kita enaknya ngapain? Ngegudeg lah. Dari mana ini asalnya? Dari Jogja. Nah, ini baru lengkap sahabat Daai. Ada sambelnya juga. Oh, yum. Ini baru gudeg kesukaan Bang Dion. Kenapa? Nggak terlalu manis. Karena kan biasanya kalau gudeg itu biasanya ada yang manis, giung sampai kayak nggak cocok gitu di lidah aku. Tapi yang ini pas. Manis, asin, gurih.
Wah, gerimis-gerimis sahabat Daai, abis ngegudeg kayaknya kita enaknya ngapain? Minum jamu lah di sini. Kita harus minum yang sehat-sehat. Oke, kita tanya dulu. Halo Bang. Apa nih yang rekomendasi nih? Kita jamu sesuai keluhan dan Detox kayaknya lucu ya. Detox nih buat apa nih? buat pencernaan, mesin pencernaan, racun-racun. Oh, detox itu untuk bersihin racun-racun dan membersihkan pencernaan. Kalau gitu aku boleh deh coba detoxnya satu ya. Siap. Oke, kalau gitu. Minum sini, siap, thank you. Kalau gitu langsung aja kita cobain jamu buat detox badan. Let's go. Oke, sesuai namanya, makan enak, makan sehat. Ini dia sehat ya. Kenapa? Karena kita harus detox badan nggak sih setelah makanan-makanan yang udah kita lalui hari ini. Karena belum sampai selesai di sini aja, kita masih ada lanjut makanan-makanan berikutnya. Ini dia penampakan jamu detoxnya. Tapi kan biar kita tahu isinya apa aja, better kita tanya ke yang jual kali ya. Bang Adut. Bang Adut, boleh nggak dijelasin ke sahabat Daai di rumah, ini tuh jamu detox isinya apa aja? Jamu detox itu isinya kita pakai rimpang kunyit, yang kunyit. Kunyit, Ya. satu. Pakai jahe merah, Jahe merah. pakai kunyit putih. Kunyit putih, udah pernah tahu belum kunyit putih itu apa? Boleh lihat nggak sih Siap. Bang Adut? Kunyit putih sahabat Daai udah pernah lihat belum di rumah? Aku belum pernah sejujurnya. Ini kunyit putih. Nah, ini dia penampakan kunyit putih sahabat Daai. Dia mirip kayak jahe sebenarnya. Tapi dalamnya putih dia. Dalamnya putih, bentuknya mirip kayak jahe, tapi ini kunyit. Oke, terus rempahnya ada apa lagi di sini? Rempahnya kita pakai kayu secang, Oh iya, ini kayu secang ya. terus pakai kayu manis, serai, jeruk nipis sama lada hitam. Kayu manis, serai, sama Jeruk nipis sama lada jeruk hitam. nipis lada hitam. Kebayang nggak rasanya kompleksnya seperti apa? Oke Bang Adut, Ya. terima kasih. Aku cobain dulu jamu detoxnya ya. Sahabat Daai tahu kan nyari jamu saat ini dewasa ini udah susah banget kan, apalagi di ibu kota. Dan ini masih ada di Pasar Lama Tangerang. Kita langsung cobain aja ya. Lihat ini, tuh kayu secang, jeruk nipis, serai semuanya ada di sini. Nice, let's try, let's try. Warnanya aja yang kelihatannya kuning pekat, tapi sebenarnya yang lebih berasa itu adalah si jeruk nipis sama kayu manisnya kalau menurut aku. Dan ini ketika masuk ke tenggorokan bener-bener lega, plong, hangat, bener-bener nikmat banget buat dicobain kalau lagi ke Pasar Lama Tangerang. Wow, makin malam makin asik nih sahabat Daai. Halo Mbak, ini ada apa sih? Kayak penasaran. Hah? Menunya ada golden coin, ada golden stick, ada golden bar sama golden ball. Golden bar sama golden coin. Iya. Itu apa sih? Itu tuh kayak kalau golden coin tuh kayak pancake gitu. Ini pakai golden coin. Iya. Kalau golden bar? Kalau golden bar itu olahan keju, keju dipotong-potong Heeh. gitu. Terus kayak ditaburin tepung roti. Terus digoreng. Iya, digoreng. Oke, ada golden bar sama golden coin. Aku penasaran, aku mau coba dong. Kasih aku yang best seller, kasih aku yang recommended dan enak ya. Biar aku rekomendasiin ke sahabat Daai di rumah. Kalau gitu let's go kita coba golden bar and golden coin. Thank you ya Mbak. Nah, sahabat Daai, makin malam makin seru nih jajanan di Pasar Lama Tangerang. Kalau dipikir Bang Dion udah kenyang belum? Nih, udah ada lagi nih. Kita udah pesen. Ini apa sih Bang? Ini namanya golden coin. Kalau sahabat Daai di sini kecium banget nih. Aroma apa? Aroma vanila. Tadi Bang Dion udah tanya nih, dia dough-nya tuh dari apa sih? Dari tepung terigu, telur, gula, sama ada vanila ekstraknya. Ini apa sih Bang sebenarnya? Mau dilihat nggak? Nah, langsung potek kali ya. Tuh. Isinya. Nah, tuh sahabat Daai lihat.
Nice, nice. Tadinya aku pikir ini tuh kayak martabak, tapi enggak. Ini lebih mirip ke dorayaki teksturnya. Tapi ini sahabat Daai, kalau di sini ini bener-bener wangi banget, tau nggak sih? Wangi banget. Teksturnya lembut banget. Dia dalamnya tidak seperti martabak atau kayak pancake karena nggak pakai baking soda atau baking powder. Jadi menurut aku nih si golden coin ini tuh lebih mirip ke dorayaki, tau nggak sih, khas Jepang tuh. Dan kejunya, taste-nya tuh nggak yang terlalu asin, tapi lebih dominan ke manisnya. Nah, ijo-ijo ini apa nih? Matcha sih. Nah, ini dia isinya matcha, tapi tetap ada sih meltednya gini tuh. Ini kejunya juga sih, kita coba ya. Oke, dia matcha latte-nya tipikalnya bukan yang manis, tapi matchanya agak pahit. Jadi ini cocok di lidah Bang Dion. Bang Dion kan nggak terlalu suka yang manis ya. Nah, ini dia penampakannya, matcha latte-nya. Kopinya pun berasa. Aku kalau disuruh memilih atau rating dari ketiga varian ini, sahabat Daai, of course Bang Dion akan pilih yang keju. Kalau nggak ada chili oilnya, rasanya ya rasa mozzarella aja. Tapi chili oilnya tuh ngebuat ngeblend semuanya. Jadi ada rasa-rasa pedas, gurih, asin dalam di sini. Es golden coffee-nya tidak manis sama sekali, bener-bener kopi pakai susu. Jadi ini sangat cocok di lidah Bang Dion. Kalau disuruh milih tadi matcha sama ini, of course Bang Dion akan pilih yang ini. Next, kita coba nih, es kopi coklat. Jadi ini coklatnya berasa tapi pakai gula kayaknya. Oke, overall oke. Gimana sahabat Daai, episode kali ini kulineran di Pasar Lama Tangerang. Seru, enak, menyenangkan semuanya. Kalau gitu jangan lupa like, komen, subscribe, dan nyalain lonceng notifikasi Cerita dan Rasa Daai TV. Dan kalau punya rekomendasi kuliner vegetarian lainnya, please komen di bawah. Dan sampai ketemu di episode Cerita dan Rasa lainnya. See you!